Naidi ang kaisa sini rani channel no ITS Express Tibra sa channel no nungoi oro JCB kuluk jakhinai nungkha gang tabok khud bastap phaika oro nainani bagai ota koboi deina ai hinai ang tabok phai sokoi jang naidi ang tabok samo thangoi phunungnayo bole JCB naidi lama hamya khungra bangra JCB ba hati samani basuk ke hapka pura samo thangai phunungnai nongna ang naitung di ani channel bai krungai tong di channel katal phaibani gai ba like subscribe share khayan tapalok di hai khes klik sibile ne muke market klik khano naidi pura sit shoot he gari siro ganai pura toy gudakha ta khate thu tong hana hamani tisa malia gai khana mani gai plan bai ilu katar phai tisa pai janai pung plan bai ni khana go naidi gai plan mia go phaite kok tong mani pung obo cancel ong khai no gai bakhi phai nei sai me akho gari ke boko te phai ka sai malia tamel logio o je nukhna okore tak thanai boko toi thanai ongkha lama simai to ham boko thana sinai mutai thana mutai mule borga khol mani lama no hai mutai thana sina okay ar thaini nyo samo thainai jale gana boko hai messenger rok thungno so soklai no hai di tak samo thai phung nai dog nai di toi pura harung toi phung jak siluk tongoi jang hai siluk di kana sai meya de kok bang nang na samo thai phung ani sai tung nai tung di hai di ba uma lulap song meli kukulung no thas thamanga lang no samo kutulo pharia nai enai di thamanga la ro samo go lublap itu ke jago pura thaitam ITS Express Tibra sa channel nungmani koboi doi nya tama hene ang tabok bastap oro ang khut phai sokoi ka nungkha ko koboi no dai jono klugjak engke jara ITS Express channel je comment hamya khaini ro comment hamya takhai di naidi ang mo bastap phai sokoi ke tabok ekdom shoot সত্যি dai jono mo klugjak naidi thaitam pura thaitam ang mo tai na phai sokoi ja bastom no mo klugjak plan bai tisa jana hin khana mani ingkai mia plan cancel watini bagai hino ingkai tini bo phaya tini bo watui bai po phaino sai meya ang or sokoi jang naidi lulu lalap do al kiri jagai thame se jang khau charai rak thangka angke ang thangche nai tabo bai ke kuluk khana di pura sama kang no phunung nai oh my god aya henai di pura habai thanga nai sen rok bai ke hapka he pura nai di bogo hai kuluk kha he oh bogo ke kacha lobono basira no phaimano imor thaini bo kacha phong o जेमन बुरा बुरी नील तानमान दिसिया बुरा थाका बुरा काचा का बुरी फेका बुरी काचा का हिमन हाय थाइताम पूरा हासल लते लते दि ता फाइबर काचाइ तंग फाइ हामना हि सिया दैबा
Tapi yung sama sini loh. No nungui mang hana taglai no je ITS Express Tivera sa channel sing je nungmani boro comment hamiar khaipong hinirok sago comment hamiar takai di mo bastom no JCB thaitam kuluk jai na tabo ang phai sokoi ka ang bo boro comment hamiar ham salai pong tama hinai daiju bastom hini phai ne pika tabo nungkha bastom no mo kono ai sengara ya bastom no kuluk jak nai di he thaitam Baru Pak. Ini. Sini kan mana? Oh, sini mau bilang next